Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe. Molweni, size nelizwi namhlanje lizawukhuthaza kwindlela yakho yokholo, elizawukhuthaza sisajonge kwipasika sinjalo. Funeka sazi izinto Yesu asenzele zona, ukufa kwakhe usenzele zona. Funeka sizazi. 80 verse 13 kwiColossians 1 ithi, owasihlambulayo egunyeni lobumnyama wasifudusela ebukumkanini bonyana wothando lwakhe. uYesu Kristu lo, yoba uYesu akanelanga nje into yokuba njena azokufela izono zethu, ezazono zethu azozivasa ngegazi lakhe. Akonelanga nje ukuba siphiliswe ngemivumbo yakhe. Namhlanje uColossians 1:13 uthi uYesu wenze njani? He came to rescue us from the dominion of darkness. He came to do what? Wazosihlangula emagunyeni obumnyama, wasifudusela ebukumkanini bonyana wakhe onguYesu Kristu. Nyana wakhe onguYesu Kristu. Yiyo loo nto Yehova yenzile ngothando lwakhe. John 3:16, ngothando lwakhe uyawasithumelela unyana wakhe kophela kwakhe, ukuthi makazosenjani? Azosihlangula ebumnyameni, kumagunya obumnyama, azosifaka kwi-kingdom of light, kingdom of Jesus Christ. Funeka uyazi loo nto, ihlala apha engqondweni ukuba wena ngoku uhlanguliwe, wakwamkela uYesu, uhlanguliwe i-dominion of darkness. Akasena-right yawo, akasena-authority over you, akasenabango, akanabango, akanasabelo empilweni yakho. Noba ngakulwisa kanjani, leyo nto mayihlala apha engqondweni. Noba ngakufakela ezo zifo ezo, ngoba izifo ezingako nonke ukutsala nzima oku akuveli kuYehova. UnguThixo lothando, yiyo loo nto wasithumelela uYesu Kristu to come and rescue us, azosihlangula, azositakula, wazositakula asisuse ebumnyameni. Efuna sizele, wasisusa ezandleni zikaSathane, asifuzise ezandleni zikaYesu Kristu. Loo nto funeka apha engqondweni zethu ihlale ihleli, ukwenzela into yokuthi nje singamkeli ezinye izinto esingamelanga zamkela. Ungayamkeli, ungamkeli ezaa zifo uthi hayi uYesu mhlawumbi indlela ekufuneka ndisafare ngayo. No, funeka uhlale ekuthandazeni, uhlale elizweni lakuthi Yesu ndithembe wena, uhlale usenza njani, usenza ibofela. Ungayamkeli into, singayamkeli ngoba sinjeni, simamkele uYesu Kristu. Efumamkele uYesu Kristu uhlanguliwe kwi-dominion of darkness, kumagunya obumnyama. Uphi ngoku? Ukwi-kingdom of light, ukwi-kingdom of heaven, the kingdom that can never be shaken by the evil, the devil from hell. Kufuneka loo nto leyo uhlale uyazi. Yiyo loo nto kufuneka ke ngoku sithi sawugqiba sithi sihleli sinelo lwazi olo, senze into eyenziwa ngumsamariyakazi kuJohn 4. Umsamariyakazi phayana yilowa wadibana noYesu Kristu phaya. uYesu waya phayana ukuyomhlangula ebumnyameni, wambona nje ukuthi lo usebumnyameni. Sahlangulwa nguYesu Kristu ngokufa kwakhe sisonke. Ngoba le ntombazana leyana xa iyokhala amanzi phaa yadibana noYesu, uYesu wacela amanzi. Wathi xa ecela amanzi wathi hayiyo, sekusinswele sisela amanzi kunye nani ngoku, enobuzwe yena phaa. Asithi awazi namayuda uba waselelani nayo. Wathi uYesu kuye, wabona kuba ubuzocela amanzi kum, ubuzawufumana amanzi, ubungeke uzuphinde uze phaa uzosela amanzi apha, uzokha amanzi apha. Bezomnika amanzi, ubungeke uphinde unqabe. Wathi Yesu, loo manzi ndiyawafuna, loo manzi Nkosi, ndiyawafuna loo manzi. Andithi wathi uYesu, ufuna umyeni wakho? Wathi andinayo umyeni. Wathi uYesu kuye, unyanisile baba bahlanu kunabo abahlanu, ngoku lona onayo ngowesithandathu.
into ethethi into yokuthi wadivosa kangaki aba-5 men, andithi wathi nalowo naye ayingowakho. Wathi le msamariyakazi wathi awuva nethi uba nje umxelela iindaba zakhe nezinto akawazenza. Wathi yizani, washiya loo mphanda apho, wathi ndiyizani, wayelalini, yizani nangumntu endixelela zonke izinto endandikhe ndazenza. Ngumprofeti lo, nguYesu Kristu lo, wenzani wayo-evangelize ke, soul winning. Masiphumeni siyowuxelela abantu kwii-channels zethu, masixelele nabantu ngoYesu Kristu. Nethi nje ube naloo lucky, loo blessings, not a luck, is a blessing yokuthi umamkele, ukholwe kuyo. Xelela abanye ngayo, xelela ufana nomSamaria. Masibe ngamaSamariyakazi, sibaleke sixelela abantu banako. Yizani nibone kuverse 29, kuJohn 4 verse 29, uzoyifunda wenze njani. Xelela abantu noba uhamba phi, xelele abantu, ngoba wena unje wenze njani. You've been rescued from the dominion of darkness. Kingdom kaJesu Kristu now. I-kingdom ke kufuneka usebenzele into zezulu. Apha engqondweni yakho, set your minds in things from above. In your mind kufuneka ingqondo zakho zigcwale izinto zezulu, ngoba uYesu wenzeni, xolela izono zakho, and you are saved by his stripes, you are healed. Awusenangxaki ngoku utakulile kuzo zonke ezi zinto zalo mhlaba, kwezi zonto nezono, kwii-bondages nee-bondages, ngoba ayithethi nge-women kuphela, ichaza zonke lezi habits nawonke ezi zilingo esidibana nazo, ezi zono ngezono. uYesu afuna usikhulula kuzo. Sono esikhulu esi songabhilivi, sono esikhulu eso songakholwa. uYesu okanye uYesu, sihlale kwindawo kwezi sisenza izinto ezimnyama, sihlale sisebumnyameni, sihlale sikhonza izithixo, sihlale ngoku sisenza izinto zobumnyama. uYesu uzile, masamkele uYesu, sixeleleni abantu uYesu, azobakhupha, azobatakulula. Rescued, elaa gama rescued line-meanings ezi-powerful, ukuthi njena besizawufa, asitakule uYesu. Wathi akuzofa bona, kuzawufa mna. Wathi awugqiba wasikhupha, wathi Sathana awunaphi isabelo ebantwini bam. Xa unoYesu akanasabelo kuwo. Noba seKristu hey uzawufa lo, uzawuthi uYesu uzabe phi? Uzabe phi uYesu Kristu? Uzawubulala ngawaphi amandla? Akanalungelo, akana-authority over. Ndanokuyandiva uthi njena umvile esitsho esithi this sickness is not unto death. Wathi esiyonaso asizubulala. Themba ke elo lizwi ukuthi esi is for the glory of God. It's for my own good and it's for the glory of God. God is able to turn this for his glory. Turn it. He's a God of the turnarounds. Sakomeleza ukuthi umelela, ube encouraged, noba ujongene neyiphina, kodwa utsho uthi njena hayi kodwa ndiphumile, undikhululile mosini, undikhululile. Sathana akasenabelo, kanasabelo, andizumkhonza, andizukwenza izinto ezingazukhulisa uYesu. ndikuYesu ngoku kwi-kingdom of light, kingdom of darkness, a kingdom that can never be shaken. Akahlulwa uYesu Kristu, akhuthaza. Ungabi ngapha nangapha, ube in between. Ungabi in between, umanuwela ngapha, umanuwela ngapha. Iba ngapha uSathana okanye ube kuYesu Kristu. Kwenze into ukuthi njena wena uthi lethu uba njena uYesu athathe inhliziyo yakho, ngoku uzayithatha inhliziyo yakho ubuyele kuYesu, uza kususa apha
ukufa kwakhe kukususela nakuwe izohlala loo nto ngqo. Uyokuthi nje le ingxaki endikuyo ngoku ebumnyameni, I need Jesus, umamkeleke, then ukhe usafe ke, you are rescued. Masikhuthazaneni malihambe ilizwi kwi-end times. Abantu basebumnyameni, and Jesus Christ is the light of the world. Funa sixelele abantu ngayo, especially every day, especially kwi-end times. Sentsuku zokugqibela uYesu Kristu, yes. Akufuneki ube nestori lokuthetha ngapha na, ube namalume amanintsi, uba nelwimi eliwanye. Jonga ukuthi nje namna ndikhonza uYesu Kristu kuphela, andizumiksa nomixa. Xelela abantu uYesu Kristu, biza abanye abantu, izani Samariyakazi, yizani nangonto endixelela izinto endandikhe ndazenza, wandikhulula umthwalo. Abantu bamlandela uYesu, beza bamlandela nyani, balandela uYesu Kristu abantu. Nathi masilandeleni uYesu Kristu. Nation of South Africa masilandeleni uYesu Kristu. Ayilo lizwe eliza kuma-individuals, lele nation ilizwe le-end times. Ukuthi into esifunayo ukuthi ination le yonke as a whole mayike yamkele uYesu Kristu. Kuzoyekwa i-suffering engaka, kuzoyeka ukubulaleka okungaka, sikude noYesu Kristu njengoba ilizwe lethu linjena nje. Sanicela ukuthi silithandazele ilizwe lethu asilithandazeleni, sisawugqiba si-witness ngothando lwaYesu Kristu, ngothando lwakhe nangeengceba zakhe ezimnyama naphakade. God bless you. We love